Pini laso Sangho Soma kai aso atim polo. Lapen ke Songjapo alangli jongjong aphan kachesong pen le laso pirthe kachiru nang kali. Alangli Karbi Anglong ajir dingklui pen kemang Karbi Anglong, West Karbi Anglong Dima Hasao arat atum kari Bharat kachori aron along ketok ta kachikung tupul ko e laso chunvek nangji pu kachesong bom ahut police army atum pen alangli ili amu kechun pen laso pirthe pen chiru nang lasi alangliphan pirthe rup retik sining rup retik purthimi dotik ke ilitum Rahul Singnar tame alangli kharjong ke sining arnam planglo. Hemphu Mukrang Pi ra Singjari jengsi dolo. Sitame alangli ahirjume kaike ilitum chethang nangji lason son khei anokbe keklang abang ke kompik la, lasi laso alangli kunlin jate mo mo tame ilitum chekimo ver nangji chini pakka nangji alangli ta kachesong anat apin polo lapen Hemprek kehang along alangli ta orthip pherere pin pen alangli chesongdut pen alangli laso pirthe pen apran kache-o aphan alangliphan laso akunlin dak pini anijok kosom, laso anijok kosom along nangchetongdun Diphu MLA Bidya Sing Engleng akhai lapen ke laso along nangchetongdun ilitum kachinghon-ai ni kachinghon-ai JACAS, Joint Action Committee for Autonomous State. Laso amei pulo, Khorsing Teron akehai, lapen apar tame Siling Ingti akehai atum amei pu, lapen apar tame nelitum non Tingkum Ingti akehai, lapen ke nelitum rong dolang, nangchetongdun song kedo-an, lapen ke nelitum kachinghon thunai, Rahul Singnar kalitang khei anokbe, alangli sarwa lapen ke alangli pai, kai nelitum atum. Kadokave aphan ta neli pini laso avarsai itum kachetong along laso nangkepi ke itum Siling Ingti akehai lo, lapen Khorsing Teron akehai atum aphan neli aklong chorosi, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak akumlin lapen ke dak isi mesen aso garden katiar ponji aphan si neli isi kono lasi pini anijok kosom lo, lasi anijok kosom lo.